Pikedeh lulusan SMA, SMK nglanturang pendidikan ring perguruan tinggi keguruan ring Bali kantun kajantenang ageng. Kawentenane matungkalik sareng wewidangan siosan sane kawentenane ngreredang. Pikedeh lulusan SMA, SMK nglanturang pendidikan ring perguruan tinggi keguruan ring undagan nasional warsane puniki kakantenang nedunang. Akeh pekeng saking perguruan tinggi keguruan ring dura Bali santukan akidik ngemolihang mahasiswa. Nanging majeng wewidangan Bali, pamekas IKIP PGRI Bali, kakantenang kantun akeh ngemolihang mahasiswa ring warsane puniki. Sakadi sane kabaosang Ketua Yayasan IKIP PGRI Bali, I Gusti Bagus Artanegara. Parindikan puniki nyinahang yening perguruan tinggi keguruan ring Bali kantun kasenengin saha kapercaya olih lulusan SMA, SMK. Kami di sini memang secara nasional itu minat lulusan SMA dan SMK atau SLTA untuk melanjutkan ke sekolah ke, apa nama, perguruan tinggi keguruan itu kan agak menipis. Tapi kalau kami di IKIP PGRI Bali ini, kami masih bisa bersyukur ya, karena peminat untuk gelombang pertama kemarin itu hampir sama dengan tahun yang lalu. Kalau tahun lalu kami mendapatkan 302 mahasiswa baru, kemarin pendaftarnya 306. Jadi yang ikut tes untuk tahun ini. Nah, ini kan merata lah, jadi masih tinggi minat saya anggap dari teman-teman SMA, SMK ini. Dane ngwewehin ayah-ayahan sane becik tegep antuk sarana ring kampus keguruan, wantah pinaka dasar mangda lulusan SMA, SMK kayun nglanturang ring perguruan tinggi keguruan. Andika Baltip.